ang programang magtataon ng opinyong legal, madaraning impormasyong legal, asin pagdiskutir kan mga napapanahon na issue, mapadapit sa mga lays kang nasyon, asin maging sa lado lokal. Legally Yours GB. Mga legal advices, asin masimbag sa indong mga kahaputan. Legally Yours GB. Magpartisipar asin magapot, ngunyan, uya ang sa indong makakaiba, digdi sa Legally Yours GB. Dapat aram mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo. Maray na pagkaaga mga tugang, September 16, 2023, and kaibanan po si Christine Longabella para sa Legally Yours GB Dapat Aram Mo. And syempre ang ating napakagwapong si... Si Kuya Mike, of course. Yeah. Wala man na iba. Actually, Attorney Tin, may nabasa ko subago. Ngunyan na daw pala, takang pigmensionar mo baga supit siya, 16 kang Septembre. Ano igwa Kuya Mike? Duwa ngunyan ang sa tuya na dakula na pangyayari. Primero, kapistahan ngunyan inuwa sa Señora de Peña, Francia sa Naga City. Yes, Oh. oo. Ingat po sa mga yaon dyan sa mga nagbiyahe dyan sa Camarines Sur para po sa kapiestahan. Peña, Francia, ang sa Okay. Ang pangduwa, ngunyan na daw, 100 days na sana, Christmas na. Puna kita kang countdown. Kuya Mike, Yes. 100 days na lang 100 days na lang. Makaskaso Pasko na. ang panahon, no? Merry Christmas. Merry Christmas! Nagsisiirip na naman si Jose Marichan. Actually, bako na si Rip. Talagang hayagan na si Jose Marichan. Nagkang September 1. To? August 31. Nagsaro si Rip siya. Nguyo. Angon yan, yaon na Dahil talaga. yaon na talaga siya. So, half kang lawas niya ang nagluwas na. Mga pa November, full body na. Yes, full body. Speaking of body, kumusta sulawas mo kang panran ito? Nag-next run kami, Kuya Mike. Yan. Nag-enjoy ka man? Unfortunately, na-aksidente po ako. Iyo. Kung si Say Paso nag-report, tigpahiling ko pati sa ambulansya. Isasakay pala na ako duman. Kaya pala tigpahiling mo. Ayos. Anyway, okay naman na po ako. Salamat sa IBP Albay officers. Kasi nag-provide man sila nin medical assistance. Okay. Maray man dahil ka man palang pinabayaan. Kung pinabayaan ka, ireklamo ko sinda sa Department of Justice. Maray nga ni wala man na fractures, Kuya Mike. Okay. So, okay naman. Sige. Nakakalakaw-lakaw naman. Okay, so shout out po sa mga taga-IBP. So, very successful man so ano nyo kang last week. Yes, so Kuya Mike, successful naman. So, IBP, Albay Fund, Lex Run. Lex Run. Congratulations po Okay. sa officers. Kuya Mike, nasa linya ta ang sa tuyang gwapo man, syempre, dahil mapadaw gini na Nagkapando kami kayo na eh. field reporter. Matao sa tuya mga tugang nin update manungod sa sulo na nangyari dyan. Kasubago lang ini. Kasubago lang. Sa Lapu-Lapu. Yes. So, good morning, Joshua Bino. Yes, good morning, Tabi, Attorney Team. Good morning, Sir Mike. Ano naman gaya ko dito sa barangay Lapu-Lapu, dito sa dyan na Legazpi. Magtutulong oras na magpuon ka na magyari ining tulo dito sa sarong establishment o tagpud yun yan, Tabi, Attorney Team and Sir Mike. Puga-puga pa na pinag-isibong pag-responde kan mga miyembros kan na Bureau of Fire Protection. Tagpud yun yan, talagang day pa na pupundo itong pagluwas ng mga maiitog na kalayo haling duman second floor kay ning establishment kining Golden Force Motorcycle Park and accessories. Medyo naridipisilan ang mga personal na Bureau of Fire Protection. Medyo sadis kaya itong spasyo duman sa second floor kan na establishment po dakol ining mga nagpakaralag na mga tuwan talaga. Mga stock bagang gamit, mga stock na paninda. Ang diskarte, nakakaulay ta so mga members ng BFT na naglalaog duman mismo sa taas kung saan may naglalawas na mga aso. Inalaog sinda, minasumpit ni na tubig. And makalipas naman ang nagkapirang minutos, malawas naman sinda mapahingalo. Pag nagkapahingalo ni na diit, babalik naman duman sa laog tanga ni hanapon
masumpit ng tubig itong mismong pinagalian ka na posibleng kalayo sa alaw. Medyo naridipisilan, tadapol nga ng stock. Ang diskarte, igwanin na nagsusumpit ng tubig and igwanin personnel na malaog naman. Pag nakalaog sinda, haharaliwan mo na sa mga nagpakatarambak na mga gamit, iluluwas, saka naman sinda makaka-penetrate palaog, makalaog talaga mismo duman sa laogan area, mahanap so pinaka-source na kalayo and tulos ining masumpit ni na tubig. Nagpunin ni sa bagong mga alas 8 na pagkaaga and ngunyan baga alas 11 na, matulong oras na nakaagi. Nagpunin yan talagang kung anong sitwasyon ko sa bagong na may mga nagruluwas na mga may itong nakalayo, iyo man giraray ngunyan. And kadakol na rigdian na nagaturuwang-tuwang sa bago may tulong trucks na BFP Legazpi plus nagtabang ining Legazpi Chinese-Filipino Volunteer Fire Brigade. And nangunyan, mas nadagdagan pa ini. Nagdagdag pa ki duwang fire truck hali sa Legazpi Chinese. And nangunyan, so Legazpi BFP nagagad pa ni na Sakuro sa Bureau of Fire Protection man dyan sa munisipyo kan na Daraga. Nagabot na ining mga BFP personnel hali sa Daraga na matabang talagang nareparuta. Medyo paragal naman itong mga personalis na Legazpi. Kasi sa bagwan, nakakahuron to so iba. Talagang medyo masakit ang paglalaog naman sa area. Pagsumpit ni na tubig. Kasi siyempre, grabe ang init. Puda nakadagdag pa so aso. Kaya nagagad-sinda ni na Sakuro tabang mandigdi sa mga taga-Daraga. And daw sa Kasubago, pigpa-standby man so BFP sa Santo Domingo. Tayo bagay ni mga harani ng mga fire station dito man sa Legazpi. Pero so far, sa presenting initabi Attorney Tim and Kuya Mike, makita kinahiling na kumbaga makusog na karaba o alintutokan na kalayo. Puro lang talaga aso ang nagluwas. May minsan nga na halos dahil na magkahirilingan ini mga tao dito sa palibot ka na lugar. Pag minabuganin na medyo maitom-itom talagang aso. Pero nahiling ka man, porsigido ining mga Bureau of Fire Protection na talagang tulos na ining mapula, mapundoan na kalayo. And hopefully, tayo naman ini makadamay, nakadanyar pa sa ibang mga tataning na mga establishment. And ang bulos kan na trapiko tabi Attorney and Sir Mike, araw kan na dati, pag-abot mo naman sa, di ba kaya sa pag-alim mo naman sa may kanto kan na Ayala Malls, malag ka register sa street kung pasirin kan na Kabangan, tigpupundo mo na mga motorista at mga bihikulo, pipaagi duman sa may Shell and maagi ka sa alternatibong ruta and malos ka, di na sa may intersection sa kanto kay ning Lapu-Lapu. Dahil mo napipagi. Ining bilog na linya, hindi sa may Lapu-Lapu, particular sa may Eroinatan kay ning Shell Gas Station. Okupado ini kan mga fire trucks. Tira ng year-round digdi, 2, 3, 4, 5. 7 ng mga fire trucks ang year-round digdi. Nagpapatarawang-tuwang ang mga personnel salitan sa pagloob duman sa establishment and pagsumpit ni na tubig. So far tabi Attorney Tim and Sir Mark, iyan ang presenting sitwasyon mantang padagos pang pinag-apulakan mga personal sa BFP ining sulo na inibigdi sa barangay Lapu-Lapu, Legazpi City. Live, validity sa area, Joshua Bino, DCGB. Okay. Yan, may mga kahaputan ko kita kaso nagtauman lang din ni update si Josh manungod dyan sa nangyayaring kasulo mga tugang dyan sa barangay Lapu-Lapu. Okay, so mga bihikulo po na pasiring dyan sa area na yan, palaog sa sentro kan Legazpi. Likaya na po muna nindo, kung pwede, may mga agyan po kita mga alternate roads na papasiring sa, pwede kang mag-aging Binanwahan, or pwede kang mag-agi sa may barangay Rizal. Sabi nga ni Joshua, medyo matraffic na hanggang Shell. So ining Shell na pigtataram ni Joshua, aran ini duman sa may barangay Rizal. Yes. Dapat din ako magdiretso na diyan, magliko na ko mo pato. Balda ka mo sa pier. Kasi bago din ni Josh, dai pa pala totally
na naaapula ining sulo na ini. Mhm. So ongoing man girara yung mga tugang ang pigigibo dyan kang sa tuyang Bureau of Fire Protection para mawara na talaga sulo. Yes. So, mag-iringat na lang po dyan ha, lalong-lalo na may mga araning harong dyan sa motorcycle supply and parts na nasusulungan yan. So, kung mapupwede, dahil na po kamo makaulang sa mga bumbero dakol naman pala na bumbero, mga 7 na daang yaon na bumbero duman, Attorney Tin. Itong fire truck, 7 fire truck. tama Ayo. ba sa pagkakadangog ko? Oo, 7. Kaya lang ako nga nahandal ang yaon na mga truck, fire truck, baka niya kalayo ang magluwas dyan. Fire truck. Dayuman ko yun. Dayuman. Tubig ang malo, siyempre yan. Tubig. Joke man sana. Tigpaulo ko siya. Kasi seryoso ko kasi Attorney Tin ngunyan. Ganun na ka Attorney Tin kan sulo. Ade. Oo, syempre. Oo. Kuya Mike, kapag arog kaan, mga disaster baga iyan. Mhm. Sana, Okay. wara man na masyadong danyos Mhm. and wara man na nakulugan. And sana mapundo na. Actually may nag-asuda ang grabe na daang asudo man sa area. So sana mapundo na itong kalayo na nagkakausa kang aso. Dahil taaram kung na istorya na sukaw sa ano. Oo, yung kutang Isa iapot bago mo ni-report kay na Joshua, ba? ade. Oo. Baka pwede mag-message si Joshua na kung ano ang kausa kang kasulo dyan na gasa. Or Lapu-lapu. atyan baka magtao man giraray nin update. Okay. Ang sa tuyang mga field reporter, mga tugang. Syempre, at least kung aram ta sukaw sa kang mga arog ka na pangyayari, at least maiwasan ta na mangyari giraray. Mhm. Okay. So, ingat-ingat na lang po dyan sa area kang Lapu-Lapu. Namiss ko lugod Kuya Mike maging field report. Oh, okay. Exciting. Oo. Pero may narumduman ako na tigigibo ko nung ako man sarong field reporter before. Syempre, nag-i-interview. Okay. Nag-i-interview ka duman sa mga tao. Nag-i-interview para makuha mo su bareta mo. Di man pwedeng puro lang su observations mo. Of may course, source ka dapat. yes, you also Okay. need to interview different kinds of people. Mhm. Ngunyan, pwede mo ba na i-record ang pag-uuro nindo, example sa field reporter and so tigi-interview, tig-record na wala man consent kang tig-kakauron. Ngunyan baga, may feature na mga cellphone, Attorney Tin. Pag nagkukuli ka, sabi mo nga kung nag-interview ka, kaya pwede mag-call, nag-iyo. Tapos may malos dyan, Attorney Tin, sa cellphone daw, sa smartphone. Record. Kung minsan, accidentally, pag dinot mo sa pandok mo, napipindot ito. Ay, yun man diba? Igwa kaan sa phone. Igwa ka iyan, na feature. Na maski ba ko kamo magkauron o magkahampang personally sa cellphone, magkauron ka mo sa cellphone and then accidentally na nare-record mo siya. Yes. So, yan ang mga tangon yan. Ang kahaputan kang sa tuya na texter, pwede ba i-record ang usapan nang walang pahintulot ng kausap? So, mamaya, Attorney Tin, babagon ta ang setup kang susapot, itatao ta ang kahaputan pakatapos kang break. Kasi kang inut baga sa inutan na party ka pigataram ta na at yan itataram Para mag-abang sinda. mag-abang ka mo kang kahapon kumisan kaya Attorney experience ta dahil papiga taram so apot may nung nagsisirimbag na niya kung mga matibayon dahil para mga O yan apot lugo, doon ko doon inda kung ano ang pahapot tapos yan ito si Simbagan. okay yan ang po si Simbagan nindo of course syempre related po ini sa satuyang topic. Natay ka kuya, may komportable ka ba na may kahuron ka and then nire-record pa lang sa conversation nindo? Komportable ka arog ka to. Kung Naday aram, mo aram. Day ko aram. Gari, komportable man gari. Dari ko man aram ko bigla record niya. Pero kung ang kauron ko, bako ko man kaugusan na buot, may something kaming dua, baka niya ko i-record. Siyempre, handal ako. Pero kung barkada mo, di ka man gagigibon, kaya ka na i-record. Hindi mo sure. May nangyari na sa'yo mo ka na to. Barkada mo, i-record ka. Wala man. Pero syempre, sa pag maiisip mo din, ay man imposible. Iyo diba? mananggad. Na nangyayari yan, maski barkada mo, kahuron mo. Baka mananggad in the near future, may mangyari. Pero may update si Joshua James Bino. Sabi ni Papa Joshua,
Si Papa JJ. Wara pa sir tabi info kan kos. After maapula, saka pa lang po maihapot so result kang investigation po. Okay. Thank you very much sabi JJ Bino. Thank you, Josh. At least, aabangan ta ang updates ni Josh Manungudigdi sa sulo dyan sa Barangay Lapu-Lapu, mga tugang. Kung mabalik kita duman sa pig-uururunan ta, ang mga paraan tabay ta, haputon ta din, Kuya Mike. Kamo, okay lang ba sa Indo na may private conversation between you and another person and not knowing na tigre-record pala so conversation Indo. Gari ko yan, maingat na ako sa araw kaya na converse. Gari, so mga bagay na delikado. At pig-caution ako rin ni attorney tin. Di mo mananggad aram attorney tin. Ade, na baka mananggad, pigre-record ang conversation. Example, Kuya Mike, sabi mo kasuba ko magbarkada. Tapos may agum na ngayasinda. Nagrarant so wife duman sa friend niya about sa agum niya. Auto pala tig-record nung barkada. Pinadangog duman sa agum nagrereklamo sa imong agum mo inidangoga. Kung sa ang barkada mo nagad, ano sa imo ade sa barkada mo nga ni. Hey, so barkada niya nga ni ang trainador niya. Baka kursunada si husband. Pwede. Isus Mario. Tigraot lalo sa relasyon. Iyo, ade. May hidden agenda pala kang pag-record. Minsan, ang utak ko talaga, Kuya Mike, may pagka-director kang teleserye. Iyo. Ang mga abogado, good attorney, advance ang ano nindo. Di ba? Pwede ba ito na pinagkatiwalaan ka kang barkada mo. Kang friend mo. Kaya sa imo nag-iistorya ka mga problema niya sa buhay and then tigre-record mo. So, pag-urunin doon na ito, naarugaan. May saro pang pangyayari na pero nag-aagad ki permiso na i-record. Pag kasabay ka sa Zoom meeting or Google Meet, may ma-prop up na yan. Iningayan na ini na meeting na ini. Naka-record. Pig-record. May maklik ka duman kung pigpapahintulutan mo. Di ba? Takong di aliw ka naman sa sumiti. Tadi ko man nga nagpapahintulot. Ikaw mga araw kayan, bigla itong Zoom meet. Pwede ba ito mananggad maging supig tatara mo man duman? Sa modern times, tangon yan mga tugang. Iyon na din talaga. So, Zoom, yan. So, sa cellphone, sabi ni Kuya Mike na maski bako man ka mo face-to-face nag-uuron, pwedeng i-record. Then, so, ang kapot mo niyan, pwedeng gibuhon ito na warang consent o pahintulot kang gabos na nag-uuron dyan. Kang tigtao mo ba sa uso topic mo niyan, ining question na yun Nakarelate ka, Kuya Mike? Nagpaaram ako kay Mrs. Ako, Mrs. pwede ko iapot kay attorney din. So, so, ang agong baga ngayon niya ko. Pag may kaistoryahan ka, dahil mo ram, sa cellphone niya pala, tigraray duman sa akong hain ka, tig-record niya ko, ano ito, tabi, iapot ko kay attorney, kung wiretapping man ito. Ulo kung si Mrs. Dahil mo ngaya, at sigurado niya, at least aram mo niya ako kung pwede o dae. Kaya, simagon mo attorney din, kung pwede o dae, ito na pigigibo. Kang mga Mrs. baka usan na saro. In general, tabaka igwang araw kaya na, so mga nasa harong dyan ngunyan, baka unknowingly pig-record ang agum nindo. Dahil ka mo naka-easy. Or so may nagagamit attorney sa naman naga-chat or naga-text ka. May mga nagagamit yung teleskopyo sa cellphone. Anong yan tigiling mo dyan? Ay, magayon nga ang view. Ito pala, nakatutok sa imong cellphone. Wiretapping din ba yun? Ilingon ta. Yan ang mga actually, pinadarain sa kong mga kahaputan kasubago. Siguro nga yung katabi Kuya Mike, iapot mo nga kay attorney tin. Kaya interesting din sa mga mag-agum din actually. Pero paulok-ulok lang ako mga tugang, taday pa ako makarelate sa arugan. Gano'n na ako matubo dyan attorney tin. Dahil pa man ako agum, Kuya Mike. Kaya dahil ako makarelate. So agum dahil pa. Pero so aktibidades na arug kayo, gari igwa naman na experience na pwedeng napasikrapan mo. Subconsciously lang. So, peripheral view yan, ang apod ka ito. Di ba? Minailing kang mga araw ka ito na talagang
from the peripheral view, talagang pig full view mo, digdiyado nga. No comment. Oy, matibay talaga yun ang abogado. Talagang playing safe. Okay, sige. Ikaw mga Aruken, dako lang nakaka-relate ka dyan. Kaya, kung may mga komento po ka mo, may experience ka mo na may dumalinawan regarding sa Aruken na ano ito? Invading your privacy. Pwede ka mo mag-text, mag-call, and mag-comment sa samuyan na live Of sa DCGB News communication Online. and Yes. correspondence. Sa kuya po ng numero, 0930-214-9781. Yan. And nag-uuron baga kita, Kuya Mike. Kuya June, nagpaaram ba ka mo sa mo na recording? Wala, di ba? Aram ni Kuya Mike. Dahil ko aram. Hala. Di ba? Nare-record ini. Kaya pwede tabi nun i-replay at yan. Kung ayun nalampasan mo nga. So, simbag nga ni attorney. At yan, recorded po ini. Tigre-record kang sa to yung technical team, Kuya Mike. Nagpaaram ba sa to? So, mga tugang, yan ang dyan maikot ang sa tuyang topic for today. Kaya kung kamo may mga kahaputan and kung gusto nindong mag-share kang sa indong mga experience about sa arog kaini, pwede po na kamo magpartisipar. And naka-live din kami sa Facebook page na DZGB News Online. Pwede kamo mag-comment dyan. So, Yes. Speaking of comments, may nagpa-shoutout sa tuya. O sumang kataga-tinong kawan, sabi ko na sa imo. Nagmamati na ang unyan, yung sa shop. Sa shop ni Mr. Mario Gonzalez na gamarati, si Manoy Tony, si Jaja, si Maybell, and si Jared. So, sa mga iba pa daan na yaraon dyan. Sige, happy listening po sa Induga, boss. Salamat sa paghinanyo. Happy listening po. And belated happy birthday kay, syempre, inutunta ang sa to yung very own Angel Mustaza. Wow! Belated happy birthday. Belated happy birthday. And magka-birthday bagasin da Kuya Mike ni Engineer Korea. Yes, So guest Engineer star Korea. last week. So happy birthday to Engineer Korea. And ang Vice Mayor tapo dyan sa Ginobatan, Albay, si Ma'am Ann Gemma Onghoko. Oh, happy Belated birthday. po. Vice Mayor. Opo, sa Okay, Ginobatan. okay. Dahil pa kitang apot, Attorney Tin, may mga nagsisirimbag na. Mga matibay yung Talaga? texter ta. Ano Baya ang mga mabasahan ko ang yaon simbagan, dyan? Saro. Sige na, Kuya Mike. Ang simbag niya, sa dahil pang kahaputan, violation of wiretapping law. Matibay ini. Madam, dahil ko muna pa sa pakaran mo ha. Sa imo man na privacy. Salamat sa imo pagsimbag. Maski dahil pa kaming kahaputan. At yan pagbalik me, itatromik. Ni Attorney Tin anong kahaputan. Ilingon ta kung magtumpak tabi Attorney Tin. Ang simbag niya duman, sa dahil mo papigtataram na hapot. Anong last digits? Ang last Kuya digit Mike? niya, 8811. Parehas. Iyo masay mo. Taga-rapo-rapo. Yes. Matibay ang Shout out taga-Rapo-Rapo. sa mga taga-Rapo-Rapo. Gari, may mga bulang kristal ini. Let's find out. Yes. So, mga tugang, ang oras, 2 minutos bago mag-alas 11:30, mabalik po kita makalis ang nagkapirang pagirumdum. An oras hatod sa Indokang. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, kapalibutan ta at tamanon ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix! pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix! Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix! pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix! Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma,
hibiscus, mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Ipinagdiriwang tuwing ika-26 ng Setyembre ang World Environment Health Day. Protektahan ang kapaligiran para sa ating kalusugan araw-araw. Paalala mula sa inyong Department of Health Bicol, Center for Health Development. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamado na kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagbin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Apek o mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Mga tugang, nagbabalik ang programang Legally Yours, GB Dapat Aram Mo. Kaibanan si Christine Longabella. And si Kuya Mike. Welcome back po sa satuyang programa ngunya na Aldaw, September 16 de. So, medyo nagro-relax kami kasi bago niya habang nag-istoryahan kami. So may attorney ika ang mataw kang kahapotan ika ang mataw man kang simbag. Oh, sige. Exciting. Pero the same, magkakaigo ka mo, makaka-receive ka mo ng 100 pesos cellphone load. Wow. Maski ano ang network nindo, kaya may kamo padarahan. Yan ang DCGB, Sponsor ini kang DCGB na 100 pesos load para sa satuya ng mga kairibahan dito sa programa. Hain man kamo, maski nasa abroad, pwede magpadara.
Roaming. O yung mga via ano baga alternative. By ang GCash nakakapadara na sa abroad. Pwede international sila, di ba? Oo. Maski hain ka mo, pwede mo padarahan. Basta tama tabi ang sendong kasimbagan. Hi, ito na bago kong roaming. Loadan mo ako. Scammer pala na, no? So, anyway, mabalik kita mga tugang duman sa Pig-Oronan ta kung saan may mga nagsimbag na din, maski wala pa kitang kahabutan. So, maaraman ta uro at siyan kung tama. Okay, our Philippine Constitution mga tugang, 1987 Constitution, tigpoprotehiran ka ini ang satuyang rights or karapatan bilang sarong tawo. Okay. And nakapalaman ini dyan sa Article 3 sa Bill of Rights. Kaiba na dyan ang satuyang right to privacy sa satuyang communication and correspondence. Right to privacy. Ang sabi kang satuyang Constitution mga tugang, Article 3, Section 3, Paragraph 1, the privacy of communication and correspondence shall be inviolable except upon lawful order of the court when public safety or order requires, otherwise as prescribed by law. So, ang ibig sabihon, tigpoprotehiran kang satuyang batas ang satuyang karapatan sa privacy or kumbaga kita lang dapat nakakaaram kung sisay lang kauron ta kang mga conversations or communication and correspondence. Pwede lang na may makaaram na iba kapag may lawful order kang korte, kapag tigre-require nin public safety, public order, and as prescribed by law. So, yan lang ang instances wherein pwede na magre-record ka ng conversation na or ipaparinig mo to sa iba, ibibigay sa iba without the consent of the parties na nag-uurururon. May namisyon kang may permiso kang korte. Yes, Okay, may order. Ang apot kay ni, itong permiso na ito, bago i-record o maski tapos na nakaka-record na pwede pa mag-agad kay permiso? Maski after na Kuya Mike, kasi lawful pwede. order of the court. Kaipuhan mo lang magkaigwa nin order kang korte na tighahagad kang korte. So, conversation na ito na recorded. So pwede pa i-record mo nang una tapos maagad ka ng permiso na kung pwede mo gamitin ito. oo. Okay. Pwede pala And then, nito. nakalaag dyan sa second paragraph kang Article 3, Section 3 na kapag ang recorded na conversation na ini ginamit mo as evidence for any purpose in any proceeding, so ibig sabihon, mapa-criminal or civil case sa court, gagamiton mo siya as proof, or sa administrative case, or maski sa legislative functions kang sa tuyang Congress, dai pwedeng gamiton ini as proof or evidence. Dai pwede. Oho, so recorded conversation na warang order kang Korte. court. And then, another exception, pwede lang kapag peace officer, police officer, tinauan din nin korte, nin authorization, or sabi kang korte duman sa peace officer, pwede nindo yan na kuwaon yung recorded na pag-uuron. And sa crimes lang against national security, which includes rebellion, sedition, yan. Diyan nagagamit ang confidential funds. And kidnapping. Yan ang mga arugkaan ng mga kaso ade. Okay. Pero again, kaipuhan man giraray ngo na mag-kua, dapat may court order man giraray si peace officer. So kumbaga, national security, iyo ang dapat nasaro sa dakulang rason para Yes, mag-record ka kang conversation. Ngunyan, paano kung homicide so kaso? Aba kung man nga ito national security. Pero ang ginadan mo ngaya, president. Di, national security ito. Hindi, Kuya Mike. Kasi, nakalaog lang duman sa law na ito. So, rebellion. Itong specific, sa bagay, pwede din convention. mag-fall under duman kapag sa presidente na ang inano. Involved. So, may one case as decided by the Supreme Court kung saan
may duwang lalaking reporter. Mhm. And then, may nagtao gayud sa indanin tip. Aloy na ining nangyari, 90s pa. Okay. Basta way back 19, ganyan. So, duwang reporter may nagtao sa indanin tip na digdi sa lugar na ini, Iguanin Beer House, na may mga nagpa-perform na babae. Mhm. And then, nagduman sinda. Ngunyan, pinicturan nung sarong reporter, sarong babae, pinicturan paligid, sa place. And then, nahiling kang floor manager and kang security guard. Mhm. Kung nagka-picture. Edi, Nagka-picture ka. nadagit. So, security guard, floor manager, garutig, assault. Mhm. Then, i-delete mo ngayon. Aragaan, tigagawin sa cellphone. Nagdalagan ining duwang reporter. Nagdalagan duman sa Haraning Police Station. Mhm. Pag duman sa police station, nag-iinom sa mga pulis, mapablatter sinda. Mhm. Sa nangyari duman sa Ngunya, nagsunod sa floor manager and si security guard. And then, kinahuron sa pulis. Naniranihan na ma-record dapat kang blatter. Okay. Nung nag-ururon sa floor manager, security guard, and sa police, binalikan ng police duwang reporter na mapareport. Sabi ni police, natangayatig kakalaban mo yan, aki yan ni Arugaan. Mhm. Dakulang tao palan. Aki daw si Complicated. floor manager Aha. ni Arugaan. And then, sabi man ni mga reporter, tigigibo mi lang ang trabaho mi. Kaya kami ma-blatter. Ilaag mo dyan na nag-imbestiga man lang kami sa lugar. Tapos, tigkulugan kami kang security guard. Okay. Sabi man ng polis, ano nga yung press, warang press digdi. Kalaban mi ang mga press. Sabi duman sa kasong ito. And then, syempre, nagkaigwanin simbagan na suntok ni police sa reporters gamit sa may likod na part kang badil niya. So sa may handle. Sa may butt kang badil. Okay. So sinuntok gamit ito and then nakatama payo kainin ni reporter sa cemented na na road. And then, nagabangon ko sinuntok na naman. Nakatama na naman. Hanggang sa may nagluwas na ng mga dugo. Kasi tabi po sa mga nagla-lunch na ha. Detalyado. So, may nagluwas na mga dugo sa dungo, sa ears. And then, bago darahon sa ospital, ang sabi nung buyong na police, siya ngayon naghamon sa ko, ha? Siya ngayon may sala. Yan ang i-blatter mo. Ito, tig-threaten. So, ma-blatter. Yan ngayong ilaag mo dyan sa blatter na yan. Siya may sala, ha? Siya naghamon. Tighamon ako kaan. Diba? Witness ka mo, tighamon ako kaan. Magpirma ka mo sa blatter. Uto pala, na-record nung sarong reporter. So, pangyayari. So, tig-sasabi na arugat to ni sound lang, audio. police. Okay. Tig-record sa cellphone. Reporter ba ya? Like Matt. And then, ginamit ito, kinasuhan si police ni homicide and administrative case. Yan. Ginamit ito as evidence or proof duman sa court. Pwede ba itong gamiton? Kasi, di ba, wala man consent ni police. Warang consent ni police pero ni record. Ngunyan, ano sa hiling mo, Kuya Mike? Kung babasihan ta duman sa bako man siya national security concern. So panduwa daing consent. Pero during a commission of a crime, during that moment, pwedeng may record mo gigibon mo nga ng ebidensya may nangyayaring sala. So ito ang magiging mo man na kakusgan para pigigibong sala mapatunayan. Nagre-corroborating evidence man sana ito. Pero sabi baga Kuya Mike, inadmissible. Oo, inadmissible. Sabi sa yung constitution. Kaya punta ka ba kasubago na kung pwede,
pag record mo, pwede pa magagad sa korte permiso after na na-record na para ma-admit sa husgado. Wara man. Wara man. Wala tinaram na man. nakahagad court order. Iyo. Kung ako ang judge, papidihon ko ito. Pwede hon. Mga tugang. Maring nga ito, di ako naging judge. Ang sa tuyang Republic Act 4200 or ang sa tuyang Anti-Wiretapping Act na special law, papanish ka ini kasi sabi, unlawful daa for any person na bako authorized by all parties to any private communication or spoken word to tap any wire, cable, or by using any other device or arrangement to secretly overhear. So, mga misis. Unlawful. Overhear, intercept, or record such communication or spoken word by using a device commonly known as mga gadgets. mga nakaaging gadgets na walkie-talkie, kan. So, sabi mga tugang, dai pwede na ani ang mga punishable acts sa tuyang Anti-Wiretapping Act. Secretly na ma-overhear ka by recording din, mag-intercept, mag-record kang private communication between parties na bako ka-authorized or daisinda nagtaunin consent or pahintulot. Bako may ito private communication. Exactly. Oh. Mike. Yan ang answer. Yes. Pwedeng gamiton ni reporter as proof. So, na-record niya ng mga sinabi ni police before magadan itong si reporter. Dahil Nagadan sa acts sa niya. Yes, reporter. Kuya May, kaya Oh. convicted for homicide. Okay. Because it is not a private communication. Yan. Ang other punishable acts pa, so knowingly nagpo-possess o aram niya na igwa siya in his or her possession na ni-record kang conversation kang parties na wala man na consent. Or kapag ni-replay, pinadangog sa iba. Aha, so ni-replay, ito. so recorded na communication. Or kapag kinommunicate, inistorya, so laog, so contents kang communication. Na na-record. Big share. Or kapag nag-furnish nin transcription, ibig sabihin, ang pag-transcribe baga ko yung Susurat na siya. susurat. So, mga tigdataramdaman. Yes. Yan ang mga punishable na acts under our Anti-Wiretapping Act. So, baka may mga mahapot, ang pwede lang ba parusahan? So, nag-record na bako man part kang mga nag-uuron. Or pwede din bang parusahan, so maski kauron mo, pero dai mo aram, tigre-record niya, so pig-uurunan nyo. So the answer is, parehas po pwede. Parehas. Na maging liable. Basta dai aram kang kauron na tigre-record, so conversation or communication, it is punishable under our Republic Act 4200. Okay. Kaya, even sa mga reporter, very important din na mahagad din consent mo Permiso. na before i-record so conversation. Okay. And anong magiging ebidensya mo na nagtao siya din consent? Siyempre, it is always better na mahapot ka and then maiyo siya na recorded na din Oo. ito. Kumbaga, pinunan mo na mag-record. Chip, pwede tabi record. O, naka-record na ito. Oo. Yung mga Diba? technique man sana O, yan. pag nagsabing dae, di, punduhon mo na. Punduhon mo, Demo. i-delete mo din. Yes. And mas mari, pile mo, sir, delete ko tabi, delete. Tayo dahil sa Pati sa maghandaan. recycle bin. Yung man ang ganda din. Pwede pa man ito ma-recycle. Okay. So, maganda itong na mo, sinabay mo kasuba gusto overheard. Big mention mga, mga misis. Mag-ingat man kita sa pag-share kang information na namamati taman sa iba. Yes. Diba? O, tabak ba ko man eksakto ito? And apisar na ba ko eksakto, bawal maraot na magmati kita kung bako makita kasabay sa iristoryahan. Diba? Ang iba nga niya, nagaralag, may isa ro akong naaraman na istorya. So, cellphone niya, i-on niya so, audio recording, linag niya sa sulong-sulong, sa gari opisina, sa workplace area,
Winalat niya dumaan na naka-on. Wala siya. Kung saan siya nagduman. Pagbalik niya, tig-play niya, na-discover niya, siya ang pigiristorya. Ano ito, Attorney Tin? Anti-wiretapping ba yun? Of course. Okay. Kasi knowingly, tig-record niya sa conversation, di ba? Na bako man siya authorized kang both parties. Inadmissible ito kung gagamitin niya ito. Tadaya man siya private conversation na ito kang mga... Oo, inadmissible siya. Ang kagayon, siya pwedeng gamiton. ang kagayunan ka ito, mid mo na ngunyan, so mga katrabaho mo na may something sa iyo. Yung mga technique na araw kayan, kaya mag-iringat ka mo yan sa mga drawer. Ilingon ni dokumento ka on audio recorder. Speaking of drawer, Kuya Mike, may naramdaman na kung na pagdesisyonan pa kang Supreme Court. Ini so mga nakaagi pa ini na dai pa masyado uso cellphone, mga love letter, greeting card, mga rugkaan. May si babae may agom na doktor, nagdududa siya na may kabet si Doc. Ngunya nang ginibo, iniba ni wife, so sa indang driver, si mama niya, secretary ni Doc, nagiribanan sinda. Nagduman sa clinic, tapos sa drawer ni Doc, niransak. May mga nahiling duman, mga picture, nag-travel, mga love letter, mga greeting card sa ibang babae. Bako sa iya. Bako. Di wow. Ngunyan, kinuruan niya ito, and then nag-file siya in action for legal separation. And nag-file din in administrative case na halian lisensya to practice medicine si Doc. Okay. Ngunyan, ano sabi kang court? Dai pwedeng gamiton ito as evidence, and dai tamili agum na pwede ka nang makiaram sa privacy sa exclusive properties kang sa imong agum. Okay. So sabi kang court, exclusive property. exclusive. Bako pala nito. So table na may drawer, pwedeng kasabay ito sa conjugal. However, mga documents duman, exclusive property ito ni husband. So, mga souvenir yaman ito. Maski makamundo sa part ni wife. Dai pwede pala. Dai pwede. Kasi, our right of privacy, right to privacy of communication and correspondence, yan so mga letters, considered siya as correspondence. Pigpuprotiran kang sa tuyang Bill of Rights. Igwapan sa ro, so pigi screenshot ang combo. Uso din yan. Uso din yan. Isisend kong kay sa uning so uro niya kang duwa. Kasabay siya. Conversation yon, di ba? Private hindi siya malaog, Kuya Mike, sa Anti-Wiretapping Act. Hindi siya malaog. Pero, pwedeng i-invoke siya sa Article 3 sa yung Bill of Rights sa privacy of communication and correspondence. But you can only invoke this against the government or the state. Bako pala sa... Yes, Kuya Mike. Duman sa kaso na mag-agum, so na istoryata, syempre, tig-ano na siya sa court, tig-offer. So, dahil na pwedeng gamiton sa na siya, sa state na siya. Okay. Very interesting case, and may mga iba pang kaso na mga tugang na pagdesisyonan ang sa tuyong Honorable Supreme Court, which involves mga mag-agum kasi ini sa usual na wherein pwede na nindang i-offer as proof. Yes. Na nag-apply in order of court na pwede itong di ba, pwede mo man ko ipa sa PINA or mag-apply for a search warrant. Pa-aproban yung una ito. Na tapos, ano man gayon. Dapat, upon discovery, binarlik niya ko taangon na... court na lugod, Kuya Mike, ang nag-order na ibalik ito duman sa agum. Balik tan lugod na di pinabalik. Di maski ka na na agrabyado. Ika pa so napiyerdi ka sa kaso. Oo. Kaya mag-ingat man giraray. Pag dagit baga, sabi baga, pag dagit, dahil basta-basta magdesisyon, mag-gibunin mga bagay-bagay na pag dagit, mas dahil ka magtaram, dahil ka maggibo. Pag maugma ka, dahil ka man mangako. Diyan na bubuyo. Og mahonon ka na po ugma ka. Yun ang yalugod. Di ba? Kaya mga araw kayan. Ngunyan, ano ang penalty kapag nag-violate kang Anti-Wiretapping Act or Public Act 4200? Mga tugang, pwede po na makulong from 6 months to 6 years.
Iyo to ang penalty. Yes, yan ang penalty kapag Okay. nag-violate ka ng Anti-Wiretapping Act or fine, bayadin ka, or both. Yun ito ang kahaputan ta ako. Naginanyog ka mo, i-text na tabi nindo. Ano ang penalty kang Attorney Tin? Anti-Wiretapping Act. Okay. Ano ang penalty kan anti-wiretapping law? Pwede pa ako makahabol. So, inot na maka-text kang tamang answer, makaka-receive po kamo nin 100 pesos cellphone load. Yan. O, habang nag-alat kita kang ma-text, kang kasimbagan, dyan sa mga nag-birthday, happy birthday po dyan sa Indo, and may nagpapagreet po dyan kay Ma'am Joy naman Hares na happy birthday. Happy birthday. Okay, happy birthday po. And in addition pala, Kuya Mike, kapag public officer ang nag-wiretap or nag-give kang punishable acts, may accessory penalty pa na perpetual disqualification from public office. Okay. Kung alien naman or bako Filipino citizen, alagad ginimbo niya digdi sa Pilipinas, pwede siyang maging subject for deportation. Deportation. Papaulion ka man sana. Uli na nga. Actually, may nag-comment na sa live stream. Mababasa mo tabi kung tama yung attorney din, ilingon mo tabi kung tama ang kasimbaga ni Raciel Luna narito. Okay, alata, medyo naglo-loading. Ang penalty kang sa anti-wiretapping law is 6 months to 6 years. Alagad, garo nang gana na ini si Ma'am. Nanggana na. Ala. Gusto daang mag-join ni Ma'am Sally Lozada, dain ako CP number. Sige. Okay. Ang samoy ang CP number 0930-214-9781. Good morning po, Attorney Tinan, Kuya Mike. Watching from Gubat, baka kay Albay. My answer po is violation of anti-wiretapping law. Tinauna din pati sa number. Sabi yan ni Sir T-Boy Balmaceda. Si Madam Glenda Banta from Calzada, Ginubatan, Albay. Ang answer niya, Republic Act number 4200 Anti-Wiretapping Act of the Philippines, penalty 6 months to 6 years. Wow. Ahay. What ba yung mga estudyante ta? Si 8811, imprisonment 6 months to 6 years or fine, penalty or both. GNRC kang rapo-rapo. Wow. Si 0134, 6 months to 6 years ang penalty. Ngunyan, ilingon mi sa timestamp kung ara nang naito sa Indo. Pero so sa online ta, ito ang nailing kong nainot attorney tin ade. Nailing mo tabi attorney tin ito. So nag-uksi Raciel Luna narito. Kaya lang nanggana na ini. Nanggana na ini. Okay. Sige, maanap kita kang day pa nanggana. Next time na lang ulit mo. Okay. Give chance to others. Sige. Ang timestamp ni 3625-1155. Si 8811, 1157. Si 0134, 1157. Okay. Ano yung taon ni Saro? Okay. Nag-greet man sana ni Saro si 7887. Hello, gandang umaga po Kuya Mike and Attorney Tin. So, ang nainot na nag-ukod base sa oras si 3625. And ini po si Ma'am Glenda Banta Calzada, kang Calzada, Ginubatan, Albay. Makisend po kung anong network po kamo, Ma'am Glenda. Congratulations po. Tangani, may send me po sa imo ang sa imong ginanahan na 100 pesos na cellphone load. Okay. Ay, happy 46th year wedding anniversary daw kay Mama Joy Jocelyn Bulawan Aranya and Papa Norberto Ombit Reyes Aranya Sr. dyan sa Peñaranda. Legazpi City. From Gerald Aranya traveling from Legazpi City to Bakakay, naka-monitor via live app. Yes. Thank you so much. Sa aga pala mga tugang, ang first day kang bar examinations for year 2023. So, good luck po ha. Good luck and God bless. Namamatian ko na naman ang Nagbabalik ang ang mixed emotions. So, grabe. Iyo. Kaya sa mga friends ko na matik, alatunindo ako dyan sa Naga, madyan ako kung daiman sa aga, sa mga masunod na aldaw
sa kang pag-take nindo para syempre magpahiling din yung support. Medyo nagre-recover pa kita ka sa nangyari aksidente. Okay, and belated happy birthday man po kay Ma'am Sansit Peñarubia, ang CID Chief ng SDO Albay. Belated happy birthday. And happy listening po kay Sir Malyapre, kay Ma'am Marichu, and kay Ma'am Jane Revilla, ang satuya ng mga matinabang na mga section heads kang mga iba-ibang department dyan sa SDO Albay. Thank you very much po, Sir and Madam. Sa lado technical, nakaibanan ta mga tugang si Kuya Jun Napoles, Kuya Nams Flora, and may baguhan kita. Baguhan din si Sir. Si Sir Jerome Si Sir Martinez. Jerome Tugang niya si Albert. Martinez. Talaga? Primo niya si William. Wow. Family of actors pala. Yes. And si Tresha Marilitana, yaon na din digdi ang sa tuyang field reporter na si Joshua James Bino. And sa DZGB News Base, yan po sa Angel Mostaza and si Sir Mar de la Cruz. Ini po si Christine Longabella. And si Kuya Mike, kami po ni Attorney Tin, nagawalan sa Indo na ang kamangmangan sa batas ay hindi dahilan. Sa Indung Nadangog ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray, digdi sa DZ